이렇게 부르는 것 같던데. 비싼 동네가 아닌데. 여기 이렇게가 너무 예쁘다. 엘리베이터부터 시작해서, 응? 엘리베이터 이렇게 이렇게 프로방스 엘리베이터 처음 봐. 이런 거 하나하나 다 꽃자냐 세상에. 와, 나 이거 처음 보네. 그런 철판 너무 예쁘다 야. 생각보다 잘 나오는데? 메뉴. 아침 조심. 아니? 뒤에 보이지? 카페가 있는 게 신기하다. 얼마에 팔아? 별로 안 비싸게 파네. 저기 보니까 티라고. 한국인은 진짜 안 보인다. 진짜 없어. 어? 네. 무슨? It means more. We start Elephant Nature Park in 1995. 1995 with 4 elephants in the time. For right now, elephant number 1, number 2 passed away already. The first elephant that we have. 엄청 많아야지. Elephant kitchen. Elephant kitchen. Come here every day. 5 tons, 6 tons come every day. And we have fruit. It depends on the food for own elephant. 아, 밥인 것 We 같은데. have inside here also dry banana. Also banana. And this is sticky rice. Actually, we can eat it. Anyone wanna try? So yeah. Actually, for people, for us, if you wanna eat. Older than 52 years, and she's blind both eyes from the cataract from natural. This is the one who used to work in logging. You know logging industry. Logging is like on the mountain when people cut the tree down. They use elephant to pull the tree out of the forest up and down, and we think that she's my blind from the sun, from the smoke, from fire that burned her eye. If you observe that she has like a white eye, milky eye, that can be sure that 눈이 she's 잘 안 blind. 보이나 봐. We have met
뭐가? 뭐가? 오. 안 먹었어. 어머. She paid. 이것도 싫은가 봐. 아유. Nope. 버려. 안 먹네. 세가죠. 까봐. 오, 깐다. 가까이 가서 좀 맛있게 먹어. 껍질을 다 땄어. 여우다 여우. If you order before shipping, 아니 그 낡은 저기 막 이런 것도 먹는데 얘 껍질을 버려? 바닥에 있는데 없어. 바닥에 있는데 좀 어떻게 줘? take care of your phone. 먹지도 않아, 애가. 눈에도 주름이 많아. 그럼. 눈썹이지. 바꿀 수 없었어 이제. 뺏겼어. 밥그릇 뺏겼어. You already know that the first time I saw you through the boba shop window, I didn't think it was you. You looked much better in person than in pictures. Funny that you say the same for me too. 놀랬잖아. 왜 저러는 거야? 신난 거 같은데? 엄청 크다. 진짜 크다. 이제 나올라나 본데? 어디? 그늘이 없는데? 바로 수수빠 못 가겠는데? 처음에 하고 가겠는데? 오. 아, 시원하네.
계란인가? 계란이구나. 이렇게 깔아야 될 것 같은데? 찍었어? 네, 있지. 간다? 가자. 여긴 소리를 안 내주네. 롯데 있네. 스프링롤 하고 여기 뭐지? 따오소이. 아프지 않아요? 아프지 같은데? 곱창꼬치 있으면 저 핑크 달걀. 아. 너무 귀여워. Hi, if everyone wants to come in and find a spot in the shade. You're welcome to walk anywhere you'd like. If you go through the grass, though, just please be mindful of where you step or sit. That can sometimes also be a litter box. Last couple of things, we do have social media now. We're Cat Kingdom of Thailand on both Instagram and Facebook. Because of the 몇 마리냐 도대체.
미안해.